Lah ada ni hijau-hijau tu je hati ketik kan. Nak sebon tebona lagi sebulan ni. Potang asuk baru awak beli mau. Kau iyo kau cuma entah sotu katibu. Lah kabar hari raya puluh lagi. Baik itu bona lah bakor tu ke memakan umur. Raya katibu boleh kah? You bona manusia kedua macam ada yang golak sabonnya golak, ada yang golak lah pencong golak. Badik ba itu hari karayo nampiti ajak mangonakik gotah dari alu jo bau minyak olunado bagi urang na layapo iyalah golak-golak sini. Tapi itulah fungsi sokat jo sodokah. Sehingga orang nan comeh-comeh caku. Dah datang sokat. Ni ba minyak muka kali. Lai ke baju baru jo anak. Soman jo anak uha. Lai ke mamboli daging jo agak sagonang tenju bayi. Nak makan daging puluh anak awak sesama. Baik itu bona agama wah matu dalam hidup awak wah. Sehingga hari raya besok tu golaklah kesodonya. Indah ada nang golak babuik-buik lai. Ia guna golak, dek golak dek nan cakup. Nan miskin lai di kona dek nan kayu. Maka bersyukurlah awak. Kasudu ulahnya kuah. Bada bersyukur bona awak. Keimanan nalai masih toguh di dalam dadu awak kuah. Untuk mengamalkan apa nan awak dongen, apa nan diajarkan di agama, apa nan disariatkan nan diapun dek Nabi kita. Sehingga selamatlah kesodolahnya. Sehingga kesodolahnya berminyak muka sambil melontarkan kalimah-kalimah takbir membesarkan Allah. Jadi setiap mulut dari hati nan ikhlas, dari hati nambah terima kasih bagi Tuhan, membesarkan, mengucapkan kalimah tahmid di malam, mulai malam takbir itu. Kini ke alai tobek laya do ketek cik lai bagi isi ikan barang sado itu anak kok nak baikan jam piti itu puluh dijadiannya ditangguk ikan dianten ke rumah anak cucu nak sama dimakan dibagi-bagi rasoki cako saketek dicocah godang dilapah apa itu adat Minang awak lai baikan eten memboli ikan nak baik itu dah ditangguk ikan dah dianting ke rumah anak cucu awak ke ikan masak besok itu bona dia tu di adat makolah adat ko basondi ka syarak ko basondi ka kitabullah syarak mengatur adat memakaian
mako aman santoso kasuduk olahannya. Di tanah lapang adik awak, anak cucu awak, minantu awak nam pulang dari bermacam-macam pakaian modernisasi dari Wenogori, dari mamanya lah. Baik itu kini, tapi dan agak aneh seketik jongga dipandang mata bitwah nantuo iyo pulo bagamis so mampulo jo anak gadih so mampulo jo minantu pakaian lo tanah awak tu pe tuo awak iko minantu den mangonaan aja niko nak pulo dia awak iko cucu den niko ya samu pulo awak jak gam belomban tu mah ajak gam bapang boyan ajak itu nyo ndak ajak itu dah dia ajen dia adat kau pakai dengan tuo kau pakaian dengan mudo kau pakaian menantu laba atu ke sodonya sampai kalau awak tengok pui bagolek manikah kalau bagolek apa aja jadilah iko manikah pai manyigi ondeh Tuhan baalan dia mengecek anyo inyo manyujong kibang iko nak dia baju gamis ndak sesuai deh urang manyujong kibang baju kurung pakai sarung kadang-kadang ni dalam siloma je dalam mangkuk nak dijujung inyo baju gamis juo pa apulo lah nyocek tu meh tu nanti jadi nampak dek den dalam keseharian dalam masyarakat awak. Jadi kini bansuan-su lah awak malutan sesuatu tu pot tompek awak tua kau nak pakaian tua jadi kau nak puluh pakaian orang muda tapi gengsi malah inyo jadi nak ke manakah dia nak ke nombor dia kau risik menjadi daun lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku ado nan tagisi dek kanaya talendong dek katulun. Jadi dendaan banyak mo. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf lahir batin untuk semuanya. Kasudo olahannya kaum muslimin jo muslimat di mana saja berada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.